Singx Nzung 23, 794 wuov pin sou. Ziouv se goux yie wuov dauh. Ziouv goux yie hnangv goux ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Ninh bun yie bueix njiec miev nyiemz nyei dorngx, dorh yie yiem wuom-sienc nyei ndoqv-hlen. Ninh bun yie nyei hnyouv fingv jiez daaih weic ninh ganh nyei mbuox. Ninh yienx yie yangh zoux horpc nyei jauv. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Meih yiem yie nyei win-wangv nyei nza'hmien. Meih mbenc nyanc hopv bun yie. Meih longc youh hietv yie nyei m'nqorngv. Yie nyei zaanv buangv mienz nzengc. Yie hiuv dingc Ziouv yietc seix korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Aamen.